عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الساعي على الأرملة والمسكين, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнда вала а велла йисина йолу зуда бераш лелош хуьлу иза. والمسكين, миска стага, царна гӀо деш верг милла валахь а, كالمجاهد في سبيل الله аьлла. Делан новкъа тӀехь гӀазот деш волу стаг санна хир ву хьуна иза аьлла. Маре цӀийнда вала а велла, йисина йолу зудчунна хьо гӀо деш валахь а, я миска стагана хьо гӀо деш валахь, церан хьашташ кхочушдар, царна тӀедухар, даа-малар латта, я церан декхар дӀадаларца. Хьо ву хьуна, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан новкъа тӀехь гӀазот деш волчу стаг санна аьлла. وكقائم لا يفطر аьлла. Буйсанаш денъеш верг муха ву? Буйсанаш юкъара ца йолуш, каждый буйсанна тахӀажжудана гӀоттуш Ӏамал еш верг вуй, цунна санна а ву хьуна хьо аьлла. وكصائم لا يفطر. Даста а ца достуш, хӀора дийнахь мархаш лийча верг вуй, иштта ву хьуна хьо аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть, и шина стаге хьо хьоша мел ву, оккху лаьккхе ял йиш йолуш болу нехан нах буй, церан мухӀаре дӀатухуш ву хьо, церан санна ву хьо аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.